santiman pe exprime. Lemond finn soke, lemond finn alisine, lemond pe krwar ki anvi gete. Lemond finn soke, lemond finn alisine, lemond pe krwar ki anvi gete, vinn gete. Vinn gete. Vinn gete. Vinn gete. Ale. Wi, Rezistans ek Alternativ, swit a aksion ki nou fer an 2010, kot nou apel tou dimoun, tou bann sitwayin pou fer parey kouma nou, poz kandida ek refiz ranpli seksion 5. Swit a sa lapel la, nou ena 104 dimoun ki reponn. E swit a sa laksion la, nou finn met enn kes Lakour Siprem. E Lakour Siprem finn donn nou rezon lor sa kes la. E Lakour Siprem, vi ki nou deza fer sa an 2005 antan ki Rezistans ek Alternativ, si bann manm Rezistans ek Alternativ, Lakour Siprem ti ena enn full bench, ti ena enn ranversman zizman la par bann full bench Lakour Siprem. E lane dernier, an 2010, ziz Rihanna Wood-Deadpool finn donn nou rezon, me li pa kapav kas kes la, vi ki finn ena enn zizman la, bann full bench lor la, e li refer ka la, li donn nou refer ka la a Privy Council. E la, dan loptik pou al Privy Council, nou gagn let depi Privy Council ki kes la pe pran le 25 e 26 oktob prosin. E dan sa loptik la, nou pe bizin avoy nou bann avoka deor laba. Nou bizin pey bann fre papie pou Privy Council. Donk, an tou, nou bizin apepre 340 000 apepre. E la, nou finn rekolte 220 000 roupi, swit a bann donasion ki bann sitwayin inn kontribie dan sa konba la. E la, zordi, nou pe fer enn konser, konser la apel konser anti-kominal. Konser anti-kominal, e la ki reini Eric Triton e so group Tritonic, e osi le group Etae. E zordi sa pe deroule isi, e nou invit tou bann dimoun pou vini. Ena plis ki 200 dimoun la. E so, bi sa konser la, se pou rekolte ase fon. Nou mank apepre 95 000 roupi, e so bi zordi, se pou rekolte inpe fon pou finans sa proze pou al ver dan Privy Council. E nou bizin dir la osi ki sa kes ki nou mete la, li kout apepre 340 000, se enn kes ki kout pli bon marse dan listwar Moris vizavi Privy Council. Normalman, enn kes koumsa, li kout ant 1 milion a monte. E kifer sa inn kout 340 000 roupi, se parski tou nou bann avoka inn pran nou, pa pran okenn kas pou fer sa travay la, zot pe fer sa benevol. E plis de sa, ena Misie José Moore ki Langleter, ki nou solisitor, li ki pe fasilit tou bann dosie ant Privy Council ek nou isi. Donk, se enn solisitor ki Angleter, se enn biro davoka an Angleter, ki enn Morisien ki diriz sa. E se pou sa ki sa inn redwir sa kantite la. Donk, tou seki nou pe, kas ki nou pe rekolte, se pou pey biye avion nou bann om de lwa. E osi donn zot enn per diem, dizon, enn kas pou zot manze toulezour laba. Ek lerla zot pe loze par bann kamarad ki laba. Donk sa kes la, se enn kes tou dimoun, sa konba la, li enn kes Lil Moris antie, tou bann sitwayin ki pe kontribie. E osi sa konser la, li pa zis kouma nou vini pou amize ek pas enn bon moman. Li osi, nou anvi kouma dimoun kontribie dan sa konba la, dan sa nouvo paz listwar Moris ki pe ekrir depi me 2010.